Mo po magyabi kanteng dalita pamuklat. Kilaguning igpang paninganak, panimbanan ng Espiritu, Amen. ing ginu manatili kaya kayungan, At kaya kaanting mo rin. maya payabak po, Maya paabak po among. kreta nga tiyungan po karempi bale-baleyo, tara po simbata mo. Nung daramdaman tayo ko, kaya nga katamong trompa, gisingan nyo no po rin matutut. Manimo na ko po, at may blastamot simba. Ing misang iti para kay kayuya. Ang yang etapo miyara parapan, abe-abe kaya ni Kempisamban. Kaya bet ako po kayong pananangin. Kaya bet ako kayong kasalpantayanan. Eta mo po, paboren, eta makapagadi. Huwakalingwan tayo kaya katang kasalpantayanan. Makanyan mo naman ng kaya katang obligasyon. King kaya katamo sarili at karing kaparatan tao. Lalong-lalo na king ebanghelyo. Ausa nakatangan po, napanamdaman tamo, yung katang lugod king balang metong. At karing panahon ng kay kabuta na manalbe, kabuta na makyosyoso, o magmirun-mirun kayong malalyari, pero wala ta naman sa sao, wala ta naman abibye. Mangyatang kapatawaran kayong Diyos, kaniting katang pamagkulang. Itangan po, Magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang tutu. At kay kayo kapatad, uli may kasala kong bina, king isip, amano at dapat at may luwang kakulangan. Uli nito, ipanig ka po ko ka Santa Mariang Kapilan ng Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kay kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos sa ginuta mo. in Diyos sa may bayang tutu, pakaluluan na katamo, kimpakapataw da rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, kimbye, alanganga. Amen. Malalangin tamo po. Agkatanda kayo, ganakan la rin kaya kayong intensyon, ganakan la po rin kaya katang malala mapanalangin. Panalangin tayo kaya katang parokya, sana magintang ligtas. King nanumang sakit, lalo na yung COVID-19. Naggang masakit kaya tiking Angeles.
Matinta na pong mga yan, luwapat maging positive. Pero man takanginas lang. Doon ay dala mo rin maluwa. Iba't ka rin ang luwang lugar. Buli na rin kaya katamong mga regular hospital keti. Nga nakantala po rin masakit na idala man na bisita rin pamilyada. Dahil pong doktor, dahil nurse, dahil kaya betang magobra para ka rin aliwa. Lalo na rin kayong gobyerno tamo dahil magobra para maging taligtas at rin hanggang masakit mabilog ayato. Oy paming mayupayang at subanwa, ing lugod ng anak mo tinayid ng tanggap kimpamayla sa king krus, barang kapatad mi kamtandang digaya ning bayong biye. Alilan mo sana ing kaymutan mi kimpamami king kaming sarili. Saupan mo keng abayo mi ing yato king karalumduman ing kayang pamikasala at kasakitan painturo kimbye at tula ning paskong pamanyubling mebye. Itiyadon mi kapamalatan ng Kristo ang Ginoo. Amen. Ing liturhiya ning amano. Pamamasang iba't king libro ning propeta Ezekiel. Magsalita ka karing memalen kong Israelita, at sabihan mo, king ako, ing Ginong Diyos. Ibuklat ko la ring karelang kutkutan, ilwal ko la, at iuli king bansang Israel. Potang abuklat ko na la ring kutkutan, nung nula mi kutkut din kanakong memalen, at alwal ko na la. Akilala ra kanito, king ako, ing Ginoo. Ibiye ko ing pangisnawa ko karela at pasublian ko lang miye, at pabustan ko lang manuknangan, king sarili rang bansa. Kanitara akilala, king ako, ing Ginoo. Pengako kung daptan iti, at tune daptan ko. Ako, ing Ginoo, ing magsalita. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing pakibatamo, king Ginoo ing lugod alang kupas, at parati ang makasadyang magligtas. King Ginoo ing lugod alang kupas, at parati ang makasadyang magligtas. Manibat king kalalaman, mamaus ko keka. O Ginoo, pakiramdaman me ing awos ko, at ing pamanyawad ko, king sawop mo. King Ginoo ing lugod alang kupas, at parati ang makasadyang magligtas. Nung tatandanan mo lamo ring kaya kaming kasalanan, nino ing emiyatulan. Dapat ika patawaran mo kami, inya dapat dakang pamintuan. King Ginoo ing lugod alang kupas, at parati ang makasadyang magligtas. Sabik kong manaya, king Ginoo, uling panaligan ko, itang pangako mo. Panayan ke ing Ginoo, may git po king pamanayan ning bante, king panyatang ning abak. King Ginoo ing lugod alang kupas, at parati ang makasadyang magligtas. Israel, manalig ka, king Ginoo, ing lugod na alang kupas, at parati ang makasadyang magligtas. Iligtas ne ing Israel labaleno, king sablanang pamikasala.
king ginuing lugod alang kupas, at parati ang makasadyang magligtas. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Kapatad, detang manusik king agyag ning katutubong pangatao, ere malyaring apamatulan ing Diyos. Dapot, kayo mabibiye agpangking adwan na ning katutubong pangatao, nunemi biye kayo agpang kingagyag ning Espiritu. Nung tunepin ing Espiritu ning Diyos, manoknangan nyo kay kayo. Ninuman ing napanoknangan ning Espiritu ng Kristo, eya kang Kristo. Nung i-Kristo manoknangan niya kay kayo, mateyaman ing katawan, ulining kasalanan yu. Mabiyaya ing Espiritu yu, uling pepabanalana kayo ning Diyos. Nung ing Espiritu ning Diyos, apepasubling niya kang Jesus, manoknangan niya kay kayo. Ing pepasubling niya kang Kristo. Pasubyan na la namang miya, ring katawan yung malalaso, kapamilatanan ng Espiritu na manoknangan kay kayo. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos, talakad tamo po ngeni, ban parangalan, ing mayap abalita. Ako yung pamanyabling mi at imbi nga naning Ginoo. Ing manawala ka na ako, hamate kapilanman. Ing Ginoo manatili kay kayungan, At kaya ka antimurin. pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Juan. Ligaya kaya ka o Ginoo. Ating metong at taong masakit. Ing lagyo na Lazaro. Tao ya Betanya. Ing bale ng Maria. Ating kapatad ng Imarta. Maria yang may tugtog pabanglo. At may namulis karing betis na ning Ginoo. King kapamilatan ing kayang buwak, kapatad ni Lazaro ing masakit. Inya, pepabalita daring may kapatad a babae kang Jesus, ing anti kanini. Ginoo, ing kakaluguran mo, masakit siya. Inyan tinggap ng Jesus ing balita, sinabi na, Ene kamating sakit, dune milyarity, bangking ikaligaya ning Diyos, bangking anak ning Diyos, may paligayan niya kapamilatanan niti. kaluguran na lang Jesus de Marta, Maria at Lazaro. Inyang abalita ng masakit siya Lazaro. May natiliya pang adwangaldo king lugal, anong nuya ka rin. Kay bat nanita, sinabi na karing alagad. Tara, magbalik tamo Judea. Nga na ding alagad. Maestro, bayo pa mo pignasanda kang basibasan ding Hudyo. Ngeni, magbalik na ka naman ka rin? Nga ng Jesus, karela. Wari 12 oras ing patingapon. Mita kitino man lalakad king masala, uling akakit na ning sala, ning yato. Dapot mitakid la nino mang lalakad king bengi, uling alang sala kaya. At nga na pa,
Matudto dia ang kakaluguran tamong ni Lazaro. Dapat puntalan ke bangkeng gisingan. Gino, nung matudto diya, Nga ring alagad. mipalda niya. Ingburi ng sabihan ni Jesus, mete ni Lazaro. Balada ring aragad, karaniwan pamanudtod. Ingamanwana, inya malino ng sinabing Jesus, karela. Mete ni Lazaro. Dapat keng uliyu matula kung alako ka rin. Ban maniwala kayo. Tara puntalan tayo. Itumas amayayaws kambal. Sinabi na karing kalupa ng alagad. Tara, tukyan tayong maestro. Manong Mateo, matetamo naman. Inyang mira si Jesus, abalo ng 4 ni Ngaldo, mikutkot Lazaro. Malapit siyang Betanya king Jerusalem, at 3 kilometro manibat ka rin. At dakalang Hudyo, ding dinalo kari Marta at Maria, para lang damayan king pangamate ning kapatad da. Panandam ng Marta king daratang ni Jesus, tinipaya at seganane, melakwan niya'y Maria king bale, nga ng Marta kang Jesus. Gino, nung atsuka keti, sana meting kapatad ko. Agyangeni balu ko, king nanumang adwan mo king Diyos, ibiyena ka. Miyang pasibayo yung kapatad mo. Nga ng Jesus, karela, may kibat siya'y Marta. Balu ko king mayang pasibayo, king taulingaldo. Sinabi ng Jesus kaya, Ako ing pamanyumling mie at imbye. Ing maniwala ka na ako. Agyang Mateo, miyang pasibayo. At inumang mabibiyat maniwala ka na ako, mate kapilan man. Paniwalan mo ite. Wag Gino. nga ng may kibat. Paniwalan ko, ing ika, ing Kristo, ing anak na ning Diyos, adatang keti king yato. Pangasabi na niti, may kuya'y Marta, at tinahos ni Mariang kapatad na, at sinitsit na kaya, at yung maestro, kukutang na ka. Panandam ng Maria kaniti, may malagwayang tinikdo, at selubungane. Pamiras kanitay Jesus king balen, at yupaking lugal anong Lunes seganan Marta. Inyang ikit ding may malagwang tinikdo at linwal, tikdian day Maria ding hudyong darami kaya king bale. Barala muntaya king kutkutan, bang manangis ka rin. Mira siya king lugal, anong nuya ka rin ni Jesus. Panakit na kaya, sini Claudia Maria, king arapana at ngana. Gino, nung atsuka keti, sana meting kapatad ko. Panakit ng Jesus, king Maria, may nangis siya, at pati ring hudyong kayabe na. May ngisnaway ang malalam, at may tagkilya kapanandaman. Nuyekitkot. Nga ng Jesus, karela, may kibatla, Mekeni, Gino, at lawan mo. may nangis siya Jesus, inya sinabi na ring hudyo, talagang kaluguran ni Lazaro. Dapat ding mapilan, sinabi ra. Pepasala ni matayang bulag, bakit pepabrening metay Lazaro? Pasibayang may ngisnawang malalam ni Jesus, at kaybat mintaya king kutkutan. Iti metong yang lukib, ang makatakap batong maragul. Ilako yung bato. Nga nang sinabing Jesus, karela, may kibat siya'y Marta. Gino, mamaw ne kanyan, uling 4 ning aldo, makakutkut. Nga nang Jesus, kaya, Kuwari sinabi kaya ka, nung maniwala ka, akit mo yung ligaya ng Diyos. inya, lekoring batu, tinalangyaban mo Jesus, at nga na. Igpa, pasalamat ko king pakiramdaman mo ko. Balo ko king pakiramdaman mo ko kapilan man. Dapat sinabi ko ite, uli da ring taong atsuketi, balang maniwala king ika, ing mitubot ka na ako. Pangan sabi na niti, kinulay tiyang masikan, nga na. Lazaro, lumwal ka. Linwal yung mete, makabalot niya king gamat at bitis, king telang pangburol, at ing lupa na makabalot siya king imalan. Kalagan niya at paborin niyang lumakad. Nga nang Jesus, karela,
Uli na niti, meniwala la kang Jesus, ding keraklan karing hudyong, dinalaw kang Maria, at menakit kindepat na. Ing maya pabalita, ning kayatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kilagyo ning igpam po ning anak, panimban ng Espiritu, Amen. maya payabak po kay katamungan. Maya paabak po among. Lalong-lalo na rin at kareng pibale-baleda, deng sisimba online, kapamilataning karelang sigurong cellphone, iPad o computer. Ang popapureng makiramdam keng trompa, talaga pong paparamdam taming misa kelual, pantang makapakyabe. Kanita pong mga lati kami, ikayo man siguro, potang oras-oras yun. Nga nga kami keng bale, kaya be keng mga di, keng bisimpan. Potang alas 6 ng sisirim, matina namang magrosaryo, kaya ri, makayabe keng mga di, nga nga keng bale. Anya po ngening sisimbata mo, sana magpilmita pa, yung talagang sisimbata mo kalupan ng balang Domingo, lalong-lalo na ngening masakit na panahon, mas kailangan tayong mga di nga beabe. This is the new normal. Yan ang bayong paralan nini para we can get in touch with one another. Ating sinabi, napon ka na ako ang gagetaking target or ang gagetaking radar, darandaman di po yung kakatang misa. Lalo na ng sisilim ang po nga ba kamaranon nga itipong misa ngayon para kay kayuya. At salamat ka rin nga tsuketi para mo mamasa, magkanta, sumuyo king katamong misang itibang yang miras kaya kayo. King pangamate ng Lazaro, sinubli yang mebye mo naman. Mete Lazaro, pero mebye yang pasibayo. Ating bayong biye, manaya mo naman kaya katamo. Bala mo, akakit tane, ing daratang bayong biye. Kaibat ng Mete Lazaro, mi kabayo yang biye. Bala mo akakita naman kaibat ng kasakitan, kamatayan ng krus. Atin mo naman pamanyubling miye. Kaya kaya katang pamamasa, Mete ay Lazaro, alana yung biye Lazaro. Tatangis siya'y Maria at Marta, deng kapatad na. Kikyakla reng hudyong, deng siping dambalet kilala. At king ebanghelyo, kaya betala, manangis para king kamatayan ng Lazaro. King kaya katang kabilyan ngayon bala makanyan mo naman. May bukang manangis king kaya katamong masakit at daralanan. Ngayon pa karakalaman to ang sinabi, ngayon pa ing makanyan, naitangan tamilwal kareng lugar tamo. Pati rin magmanayong saken, dahil magaral, dahil magobra. Emu metong aldo, magita na pong alo sa 2 Domingo. May bungmong tangisan, ing malalyari ka rin masakit. Halos kanita bali-balita mo, kanita kwento-kwento mo, kanita albenta mo keng TV, iba't China, iba't South Korea, iba't Italy. Ngeni, kilala tanala rin masakit. Kilala tanala rin papangadi. Deng doktor mete keti Pilipinas. Nung deng mete 69 la o 68 napon. Deng pong mete doktor siyam na lang. Bala mo po yung statistics 1:7.5. Masyado pong matas. Deng doktor mismo dito sa magang sasaw, ilang sasakit. Nya pangaditala po. At yung masakit ka rin masakit, da ka man nabisitan, da ka man nakabiayan tabayanan. Halos bala mo, matekang dili mo. Naman pwedeng lumapit kaya ka, rin pamilya mo. Makalunos, may bukang manangis, may bukang kumyak yung kabilyan tamo.
Napansinan ko po yung COVID-19 bala mo kumunoy ya. It is like a quicksand. E waring kumunoy kung toro gagalaw ka, lalo ka lulbog. The more you panic, the faster you go down. Bala mo yung kailangan kayang panahon mo, magkalma ka mo. Kaya masyadong gagalo. Kaya kaluluwal. Kaya eta mo po kalat-kalat. Ulinging virus, ay naman kano maglakad dili na. Yung virus, ay naman munta keng meto nga tao, nung inedadala ng meto nga tao. Bala mo yung gagamitan ng virus para milipat siya ka, yung gagamitan na yung para mong tao. Pwedeng ika, pwedeng ako. Anyapin po, sana intindihan tamo at kailangan tapang iluluwal. Anyanin kay masakit pong masakit iti. Mo ka rin mag-obra kayong ospital, dahil magbantay kayong dalan, dahil magpatupad ka rin bayo tamong masakit na patuntunan. Masakit po mas masakit ini ka rin alang kabiyayan. Lalo na rin magsweldo ng aldawan. Nung adwa na pong Domingong alang obra, may nasa keraklan na adwan Domingo na lang ng mga alang sweldo. O walang perang lulupking karelang pibale-bale. Map ng map, nung atila pundita katipon, o nengkay atila pangutang. Map ng map, nung atila pong mula, atilang gule, atilang prutas, atilang sese. Pero may nasa kanitang minuna, mga luwalas ta mula, marang mo, tinta mo sa diling pikukwanan pamangan, ngini po mas masakit. Hanyapin po makatanging singgay katang kabilyan. Pero makalungkot dahil aliwa kay katamo. Kalupanin kay ng Ebanghelyo. Manalbe tamo mo. Manalbe, onlookers, cold, fence-sitters. Magmirun tamo mo. Dakal makibalita ta siguro. O mangalat balita. O nang kay, ako mas mo ay monso, nang kay we become sarcastic. Nang kay kalyantala, nang kay katang senator, kalyantala rin may kamali, kakamuanan tala, di nga gustong gawada. Marakal ta kuro-kuro kay malalyari. We have comments and we also have complaints. Pwede kaya papamilinan ka? Are you part of the problem? Or are you part of the solution? Kaya ba ka kayang problema? O kaya ba ka kayang solusyon? Mamili tamo po. Uling kayang panahon tamong ngeni, kailangan tang saup-saup para alsuk po tayo ni. May nga taong ating virus lumabas keti, miyawa taman. Nakasakit, buri mong bisitan, dahil kaluguran mo, dahil apu mo, dahil pengari mo, dahil kaluguran mo. Ilalo na po itamong Pilipino, Kapampangan, social beings tamo po. Panetang makaluwal kendalan. Do kaswelo po, no ati kong kwarto, ati kong bale. Sabihan da kasi, stay at home, mada. Kaya po Manila, ati kong basang article, space and distance is a luxury. Agit mo king meto nga malating bale, pitulang tao. Baka nano kang makapag-distancing keng malating bale, keng maskup a lugar, squatter la, keng nang lele ilog, alalaman masalese danum, ang pong malinis sa kabilyat. Sana po, akit tamo yung masakit na kabilyan na rin dakal. Muna man yung salitang kabilyan. Pero makalungkot po tanging sarili mo mong kasakitan niya ang akakit mo. You begin to complain at lalo mong sisisyan deng aliwa. O te gagawang paralan. Makalungkot po tandeng aliwa, sasabi. Naman po kayong baryong itin po. Po kayong baryo ni kakatamong Sapang Bato. O te ko po nga balitan San Fernando. Halay pa yata binyeng mayor tamo. Halay pa yata binyeng kaya katang kapitan o talata pang tatanggapan kaya katang gobyerno. Totoo po tamo asisi ng masakit ng karelang daralanan. Pero sana po,
Baluta mong gagawandangan nga gyud. Tindam ko po, even DSWD now is mobilizing its resources to help us. Pero sana nung kesaking sasabi tamong eda susopan, itamong sumaup kimbalang metong. Kesaking yasa tamong yung bieta mo kareng aliwa, salamat ating lasao pidala. Pero sana gawan tamon paralan makasaup ta kareng aliwa. At sasabihan ko po iti, lawen niya po'y Kristo. Bala mo may nayaklasi. Tengi sane ilasaro. Eya mo po kinyak. Tinangis siya. Ang kinyak itang siguro kinyak may sakab ka, kinyak masakit, may sugat ka, kinyak ka uling may nalbekang makalungkot a drama. You cried because it's sad. E po pareho yung kinyak upon tinangis. To cry and to weep. Umiyak at humagulgol. Eya mo po kinyak Jesus. May nangis siya. Penangisan ilasaro. Itang peka malalama panibatan ning sakit. Manibatan kayong puso. E mo itang luwang manibatan kayong mata. Pwede kay katamo ren taong ini albe-albela mo, ay lila mo, daman si seryosan. Bala mo, wala mang problema. Kalat-kalat la pa rin kayong dalan. Pwede mo naman, yan kayong aliwang bansa, lalo na UK, kayong London, pati na yung karelang Prime Minister, pati Prince Charles, yung anak na ning Reina, pati karelang Head of Medical Officer, bala mo yung pika DOH, Department of Health, Director da, yan mismo. At ina lang nga pong coronavirus. Uling din karelang muna mang memalen. Ela makiramdam. Good time la pa rin, lulwal la pa rin. Ela biyasang magsakripisyo. Ela biyasang maminto, alalang disiplina. Neng kaya lanang pumarok, nung neng kaya kikyakan ng kabil yan. Potang kikyak tayo, nang sabihin may nakakanta, klase. Ali, ito ito. Di Kristo, uling may nangis siya, may naya, pangatawa. O blamo, lalaki. Ito ito. Neng kaya pindi, tangay li-ili, kaya ito ilang may na. Uling balong siryoswan at tutuanan imbiyeda. Imbaluda mo, masaya. Imbaluda mo, good time. Alalang biye, potang panahuning sakripisyo. Manalbe na lamo, potang masakit. Manalbe lang TV, makiramdam lang radyo, makibalita lang, kengke katang internet. May malungkot pa rin kayo, mamalita lang pang ito to. Tangawsad ng fake news. Potang katiko nga balitan, ko sigurado, papasa, kakalat. Ano, karakal, den taong tambing na nga kalat, lalo na kayong internet. Saging ata yung balita kita kisang tarita ka no ita saging solusyon ken may gisal la po ka no ren palengki saging king santarita guagua o ita paka hospital la po mika constipation la po mamiruya po siguro ita kaluguran kung taga hospital Santa Rita neng kay po nakita mo hingkaya katamong biye ning kay kang tatangisan, yung peka malala mong kaluguran. Yung kay kang tatangisan, yung peka importante kaya ka. Kaya kang tatangisan, yung kaya kang kasalpantayanan. Potang yan nakatatangis, makalungkot. Kaya tutu, pota, ala na kasi seryosuan kembye. Sa salikot mo yung talagang takot mo. O kayalan mong pakialam. Sorry po for the term. Neng kahit dakal karem Pilipino, alalang pakialam. Kaya basura dapog, seda, kendalan. Kalating bagay, alalang pakundangan para kareng aluwan tao. Deng magpanik buying, isipan damo itang karela, watin lang pera. Pero peki balak do kaya retang alang panyali, tanditak mo yung agyuda, salwandangan, bala mo ilan ang mabiya. Keng panahon na iting masakit, mas kailangan tamong maging mapagmalasakit. Lalutang dapat pakaramdaman, ing panamdaman da, deng aliwa. Alimuy tangiga ating ka, ating ko, ting pamangan, ting panulo,
At inaw kayong kailangan ko, sana pakisaglawe may siping mong bali. Pakisaglawe mo laretang matuwa. May asawa nga lang anak. Kung umustan tala, the more that we should be in touch, the more that we should be connected in this time of lockdowns and isolation. Dapat ang yang tami kitikit physically, apasyag tamo, we care for one another. Bali po, misan, ating matuwang Koreano, akwento na, basa kayo po kaning article na, nga na, kay ba't na ning World War II, yung kadwang gera, ning mabilog ayato. May siraya po in South Korea. May siraya, mikawani niya kay Communist North Korea. May gisan na po rin building dem bale, uli ning gera. Bali po nang gewa dareng lalaki. Kapamilatan ng gobyerno na ning Germany, po ang gobyerno ning South Korea. May kipagobrala po, den da kalalalaki king Germany. May kipagobrala pong gagawang barko, gagawa sakin, magobra ka rin mga ragula kumpanya, den mga tuwang Koreano kay bat ning gera. Likuan do rin karelang asawa, likuan din karelang bansa. Baka nita makabawi ang pasibayo yung karelang bansa at pamilya kay bat ning gera. Kay bat po after many years, kay bat ning sumapilan na banwa, pisyalan na po ng presidente ng Korea, den Koreanong atyo, King Germany. Puros la pong lalaki, metong lang stadium, thousands of Koreans. Magsalitaya po yung karelang presidente from South Korea. At kaba po magsalitaya, makiramdaman la po, makibalita la, nung nano ng malalyari kayong bansada. Makibalitada nung kumusta na yung karelang likuan, nung may kabawi na yung bansada. Kaya ba't na pong make speech ning karelang presidente at ipong meto nga matua. Akit me po sagad ne kayong obra, makipag-obra abroad, king sa Germany. Migtas siya pong gamat, kitna niya po yung karelang presidente. Nga na po, kaluguran kong presidente, sabihan mo na mo, nung may kabawi niya po yung kakatang bansa, nung may katalakad no po, kayong kabilyan tamo, rin kakatamong pamilya, sabihan niyo po, nung may kabawi niya po yung bansa tamo, muli na kaya po. Pero nung epa po may kabawi, mag-obra kaya pa po. At kabang kukutang niya po ita, manangis siya. At kabang kukutang na itang manangis siya, manangis lang ang hanggang lalaki. Kaya tang stadium may ito. May nala po klase, lalaki lang, manangis lang. Ali, kaluguran din yung bansada. Tatangisan din po. Ingkarelang likwan na bansa. At kay ba't na po nitang article ay tanga basa ko, biglayang minarap ka rin Pilipinong ginawa sulat ay tanga na. Tay kayong Pilipino, kayong Pilipino, tatangisan niya yung bansayo? You Filipinos, do you still cry for your nation? Nang kaya tayo man kikiyakan ng bansa tamo. Eh tayo man tatangisan ng kabilyan tamo. Kalyan-kalyan tapa. Mirun-mirun tapa. Eh tamang tututuanan. Eh man may kasolusyon ng makanyang tamo lawe kimbye. Eh man talaga dumayo ng Pilipinas. At ang kabilyan tamo bilang tao. Nung itamo balong luguran iti. At kiyakan. Kristo tinangisa ni Lazaro. Nantin yung pang-pronounce ng katang commentator at yung penga na talagang kalugura ni Lazaro. Nga daring miron. Talagang kalugura ni Lazaro. Gusto yan naman po ito. He's a true friend of Lazarus. Uling deng miron. Ikit de kinyak Jesus. E kinyak, may nangis siya. He wept. O ito po yung term kayong Bible, kayong English. May nangis si Jesus. May naya po kala si Jesus. May naya pang lalaki. Aliman po. Ing masanting kang kapampangan, adwaya kabaldugan, ing meto nga salita. Pwede itang pangasabi ng commentator tamo, talagang kaluguran ni Lazaro.
He's a true friend of Lazarus. And that is correct. He's a friend of Lazarus. Kaluguran eh. Pero nung ako mamasa kanita, siguro gamitan ko. At sabi na rin tao, niyang ikit na yung menang si Jesus. Sinabi na talagang kaluguran eh, i Lazaro. O ito po yung mas malalang makabaldugan, kimpa manangis ng Jesus. Akit tamo pong malugod tamo po, tang agyumon tangisan din anak mo. Agyumon tangisan din kaluguran mong pengari. Agyumon tangisan ng kabilyan tamo Pilipinas. Uling makalunos naman talaga. Naman makatula. Hanggang tamo panamdaman ng kabilyan tamo. Hanggang tamo seryosong kabilyan tamo. Lalo na kareng anak at kay nakan ngeni. Palagi ako marayu tapa at palambat tapa. Kening problemang iti. Hanggang ating pangemaniwalang totoo, makakalat ini nung hanggang alwalwal tamo. Hanggang miyawayawa lang pamilya tamo. Palagi ako alang malyari kaniti. Nano sabihan mo, lako nga karapat at chukubo kayong bali, eto to ito. Kumusta nyo po rin kilalayo? Ano po karakal den Pilipino ngeni? Emo kete Pilipinas, nunay mabilog gayato, magobrala kareng hospital. Baliyo po, mabilog ga Pilipinas, ano karakal den Pilipino kareng hospital Italy, den hospital America, den hospital London, den hospital Spain. Dakal na po rin Pilipinong makipag-obra. Kareng kaya katamong masakit, kareng home for the aged. At impunin kayong papangadidala, yung pisan ko, masakit niya naman. Mag-obraya kareng hospital. At sana iting kaya katamong panalangin. Kumusta nyo lang, sabihin, pangadida kayo. Ko, migaga nakaka-abusan tamo iti. Gaganakanda kayo. Ano sana nga tintangag yung agawang maritak mo mambage. Iti, yung kaya katang paralan, ibayo tamo yung kaya katang biye. At ko po nga basa nga na, it is the tears of Jesus that brought life to Lazarus. Ingluan ng Jesus, yang memye bayong biye kang Lazaro. Nung ika ako, ing mabilog apangatao, iyay Lazaro. Ikay Lazaro, ako'y Lazaro, itangan ding Lazaro. Kailangan tamong mate, king kakatang pangailang biye. Bangkanita mikabiyatang bayo, amanibatan ken Diyos. Tatangisa na katamo naman ng Gino, king kabilyan tamo. Patangita mo, tamo dalong biyayan, at paulagan, ing biyepig kalub ng Diyos kay katang. Iting kaya katamong maya pabalita, iting kaya usaning Diyos kaya katangan. Manana sanang mikabayo tamong biye, kalupan ng Lazaro. Manano na sanang kalupan ng Kristo. Nung kailangan tang tangisan, ing kaya katang kabilyan, bantang ipalto ing kaya katang lugod, at magdalang grasya at milagro, king kaya katang masakit akabilyan. King lagyo ningig pa, ang anak, poning banal na Espiritu. Amen. Talakat tangan po, itangat yung kareng bale. Talakat ko po. Kabayan nyo kaming mga di. At itangan ipasyag tayong kaya katang kasalpantayanan. Sasalpantaya ko. King Diyos, sigpang mayupayang tutu, lina lang king banwat yato, at kang Yesu Kristong anak ng bugtong aginuta mo. Pengagli king upaya ning banalay Espiritu, may bayit ka Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pakuya king krus, mete at mi kutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungad daw sinubliang mebye, pepay ta siya banwang makalukluk, wananing Diyos, sigpang mayupayang tutu, iba't ka rin magbalik nga naman keti, ban mo kong ka ring mabye, ang pong may nga mate, sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pami sa makdaring santo, king pamatao daring kasalanan, king pangasablirang meteding, at king biye alananga. Amen. Ginunong at tsukaketi nga ng Marta,
Manalangin tamong miyabe-yabe, King Ginoo Jesus Kristo, ban adwan tamo inga kayabe tayo, ate nakatamo lalakwan. Nga tapong manalangin, anak ning biye Diyos, anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Anak ning mabiya Diyos, pagkaluban mo keng biye. Baning Ginoong Jesus, datangano ring magsadyang pabinyag, bang maging kakaluguran na, at kalingwan king payabot na ning Ebanghelyo karela, manalangin ta king Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Bang Jesus, datangano ring kalulu, uling malapit lakeya, at kalingwan ding sasaup karela, karing kapag subukan da, manalangin ta king Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Bani Jesus, datangano ring masakit, uling kakaluguran nala, at kalingwan ding pamilyang lilingap king metong amabibina, manalangin ta king Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Bani Jesus, kalingwan ding pakamalantang mayang biye, uling manatili lang kakaluguran tamo, at dalawa no ring magpaldas, manalangin ta king Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Bani Jesus, datanga nakatamo, uling kakaluguran nakatamo, at sana kakalingwan, ding payas lang ng sulu kaya katamo, manalangin ta king Ginoo. Anak ning mabiye Diyos, pagkaluban mo keng biye. Ngini po, adwan tayong sarili tang kapagnasan. Idaon tamo yung kapasalamatan tamo, karing kapatid tamong magmasusi king karelang kebaitan, Odi Kiambao, Gilbert Tolentino, para king malagwang kapaldana ng John Calix Bautista at Mike at Leia. Para king alangganggang kapainawan, ding kaladuan ng Ruben Lacson Jr., Esteban Sanchez, Reynante Sibug, Dionisio Carbunco, Maria Teresa Morales, Rachel Likayan, at U.D. At hanggang kaladwada ring mayang ubye, lalo na ring mete kaniting COVID-19. Manan na sanang in Diyos, tanggapan na laking alangang karinan ning bayong biye. At itingana doon tamo kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ing liturhiya ning Eucharistia. Talakad tamo po. Manalain kayo kapatad, bandating kaya katang daon, matanggap larapan ng Diyos, sigpang may payan to. Tanggapan niya sana ning Ginoo, itindaong karing gamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katam kasaplala, at ning mabilog ng Santa Iglesia.
O lubos mo yupayang Diyos, iti sanang sakripisyong daraon mi, ilakodo rin kasalanan ding midinan mong sala, king kasalpantayanan Kristiyano. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman atiliya kaya kayungan, At kay ka yat antimunin. nayo reng pusuyo. Makayat nano king At Ginoo. pasalamatan tayo in Diyos sa ginutam. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliting pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos kingalangangat lubos mayupaya, kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Eya aliwake kami anting tao, inyang menangis siya para king kamatayan ng kayang kakaluguran ilasaro. Eya aliwake ka, inya atsukeya, ing kayo pa yan para pasobyaning miye pasibayo, ing kayang kakaluguran ameyango na biye. King kayang pamakirame, king meto yatu, kayaya mo naman pekyabayan, king apag masusyan mi, ing tanda, ning kekang lugod, amang dalang biye, kaya kamingan. At ulinita, kambeda ring sablang koro, ring angel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe, king alang tuknang dang pamamaya kapurian keka, at ngamingan kakanta. Deta pong emisiklot, kabitan na lang po rin walang tanggamat malapit ng kayatang puso. Dahil nga tsuka rin pibale-bale, tuk ng tapa po yung kayatang gagawan. Ganakan tamo yung konsekrasyon na magdala kikatawan na daya ng Kristo, kaniting tinapi at alak. Tunay kapin banaloig pa, ikang panibatan ni sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa naratingayin king Espiritu mo, ban para kay kami malyalang katawan at daya ni Ginuming Kristo. Bayami daon kusang loob king pamaylasan at kamatayan, king waning tinapet pe pasalamat siya keka. Piraso na et binyan ka rin kayan disipulos nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye, iting ka na akong katawan na may daon para kay kayungan. Makanyan mo naman kay baning apunan king waning kalis. Pasibayang pe pasalamat kay ka. Binyaning kalis ka rin kayang disipulos nga na tanggapan niya ikongan minungko kaniti. Iting kalis nga na akong daya. Ing daya, nimbay talanganggang tipa na mibubu para kay kayo at para ka rin sablang tao. Ban kanita, mi patawaran na rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan ka na ako. Ipasyag tayong misteryo ni Kasalpantayanan.
Yang ini gaganakan mi igpaing kamatayan, pamanyubli na may biyan ng anak mo. Daraon mi kaya kayong tinapen ng biyat, kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya kayong pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kami ang sanang misulusulo king kataon at daya ng Kristo. Tipuna na kami ting metong ning Banal Espiritu. Ganakan me o igpay sa iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap king lugut kambe ng Francisco kay kaming Santo Papa, Florentino kay kaming Obispo, ding sablang pari, ading hanggang malugod asusuyo, umagobra, sasaup king kay kaming kasalpantayanan, king kay kaming parokya, kay king Banala Cruz, ading hanggang magobra at sasaup, karing masakit, karing ospital, ading hanggang sasaup, king kay katang gobyerno, ading magobra king dalan para maging tamong ligtas. Ganakan mula naman din kapatid ming pepaynaon at manenayang subling me, ading sablang miyango abi. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan at pakaluluan mo kayangan. Gawan mo kayangan karapat dapat magkamit king biya alanganga. Man kaya benang Maria, Birhen Indunin Diyos, San Jose kayang esposo. Ding sablang apostol at santo, tinupat king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilataan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutukagom ning Banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mausta king Josik pa, king panalangin, tiro ng Yesus kay katangan. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ba't king kasaupan ni kaya kang pakalulu parati kay mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan yang babiya ko kaya kayo. E mo sa babaligdan ning kaya kaming kasalanan, no nailawan mo ikasalpantayanan, ing kaya kasanta iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan ng pagpagkaburian mo,
ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaan ng Ginoo manatili sana, kaya kayungan, At kaya ka antimo. pasyak tamo yung may kakametong tamo king kapayapaan. Kapayapaan po kaya kongan. Nyo'ing kordero ning Diyos, nyo Jesus, amilalako, king kasalanan ning yato, nuan laring mayaus, king apunan ning kordero. Gino, eko matampang tanggap kaya ka. Dapat iagkasming amano mo. Kumayap na ako.
Atin tapong adwang panalangin kay batning komunyon, lalo na karetang at yung baleng may kapag-komunyon, physically carrying sakramento. Ingaus tamo po prayer of spiritual communion. At kadwa po itang panalangin tamong mabilog a Pilipinas, Orasyo Imperata, para king kakatamong kabilyan, sana ligtas na kata ni Diyos. Abayan tayo po yung kikatang commentator, king kikatang pamanalangin. Siklod tamo po. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguranda ka, maigit king sablang bagi, at pag nasang ko yung tanggapanda ka, dapat pauli na ning yening penandit, era ka tanggap king sakramento, umiha ka mo man espiritual, kening puso ko, kakaulanda ka, bala mo wari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana paing tulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen. Orasyo Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka, kaniting masipkit, apamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit, at may kamatena karing dakalataw. Ipanalangin ming antabayanon mula ring taong mitutukan, maninton, panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan. Bang makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawan na, kumaya plasanang malalagwa, ingatan mo retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang miyango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, kaniting masakit a panahon. Bang magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaw kami, karetang at yuking pamangailangan. Ipaniga po mi kaya ka, impatuknangan mo na, impangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibiye ang pong magari kambe mo, king kametunganing banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Talakat tamo po. Manalangin tamo. O lubos mayupayang igpa, kapamilatan iting sakripisyo, parati kesanang manatiling kasanmetong ng Jesucristo ang anak mo. Api karayanan mi, king kamatayan, at daya, uling yung ginumi, manggaman, king alanganga. Amen. Yung ginu manatili kay kayungan. At kaya ka ante mo rin. At bendisyonan na kayo ng Diyos, bendisyonan yung kaya kayong familia. Yung lagyo ng igpa, ampo ng anak, ampo ng banal Espiritu. Amen. Yung kaya katang misa, midaone. Tatangisa ng Diyos yung kabilyan tamo. Panamdaman tamo sana, yung kailangan tamo magdalang bayong biye, king balang metong at metong. Salamat King Diyos.